Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. DPP woye, Amai woye, AVP woye, RG woye, DPP woye, Afford woye. Madam running mate ulemu wanu mulantire, AVP ulemu wanu, RG ndi timu yonse. Ine ntchito yambiri pano ndilibe, ntchito ndi yanu. Nimafuna ningoyankhulapo mukandilola zinthu ziwiri. Choyamba ndimafuna anthu akuno ndikutsimikizireni kuti kulira kwanu komanso mapemphero amene mwakhala mukupemphera kwa zaka 5 Mulungu wawamva, ndipo 16 September munkamfuna uja akubwera kwangosala masiku ochepa. DPP woye! Dziko lila vunda, zachuma za vunda, chilichonse chakwera chifukwa cha ndani? Chakwera yakale kapena asipita? Amene akuti chakwera achoke chala mwamba. Chakwera atani? Chakwera atani? DPP woye! Pada kalipano akubwerera dadi ndi maijeni ansa kuti azakonse zachuma. DPP woye! Koma chumachi kuti chikonzedwe nchifukwa chake ndifuna kuti ndiyankhule. Mnyamata ngati ine, anthu ananena kuti tufuna anyamata aluku shapu. Sana bwere, sana tinamize, tikudya katatu ife, mafuta akupezeka, anyamata aluku shapu to amenewo. Koma boma kuti liyende lifuna anthu anzeru. DPP woye! Osati anyamata azingoti lero ali ku America mawu ali kwina akhale mu ofesi akonzeza chuma. DPP woye! A president atu aja ndi amene amadziwika makonzedwe a chuma. President akachoka kupita ku nsanje ndi convoy ija magalimoto amakhalapo phwi, si choncho? Mufuna president oyenda inu? President azikhala ku nyumba ya boma. Kumaziwa kuti anthu akunchala akufuna chani. DPP woye! Awa amene amagula fetereza kubuchalawa ndiye kuti akuziwa zochita. Amene awa amene amatinamiza kuti ifeyo zathu zonse ziyera zikugwira. Amayi ndimafuna ndikutsimikizireni anthu awa pa 16 September akonzekera kukapereka voti kwa adadi, ndipo muwaone amene akukapereka voti adadi. Chala mwamba tione, chala mwamba uko tione. DPP woye! Koma amayi amandifusa anthu amene nimazungulira, ndiye mutayankhe ndinu. Akuti iwowa ana asukulu akuvutika chifukwa school fees zagutula, si choncho nanga? Amadanda ulaso kuti akuti mayeso amanebo ana akumalephera kulemba mayeso chifukwa cha amanebo, si matero? Amayi mukamayankhula chonde tiyankheni. Mupanga chani kuti anthu awa apulumuke ku mavuto amene ali nawo? DPP woye! Tsitsani ndipereke ulemu kwa regional governor Machini pa ground Charles in charge chala mwamba. Ndipereke ulemu kwa pangolini ali apayo Suleiman, pano patu kumachula kuti Dr. Suleiman chala mwamba. Ndipereke ulemu kwa Machini anaima apawa bambo Ben Pili chala mwamba. Ndipereke ulemu kwa shado akuno bambo Kiuma, makansala, mafumu atu ulemu ukoko. Ndipereka ulemu kwa nonse muli pano a business amayi ndi abambo chala mwamba. Amayi mwabwera pano panchalo ndipo mwachita bwino kubwera chifukwa ifeyo ku region yathu ino tikamati tili ndi headquarters timanena pano panchalo chala mwamba chanchalo. Amayi pano zilili pano ifeyo anthu akunchalo pano tikufuna chisankho chitakhala mawa kuti tinchotse Chakwera Lazarus watitopetsa. Tikufuna chisankho chitakhala mawa pali amayi apa, amayi amene akuvutika kwambiri ndi umphawi umene Chakwera abweretsa. Amayi ali apawa amayi angobwera pano chifukwa chokukondani inu ndi Profesa Atsapita Mutharika, koma azimayi ali apa sanaje awa sanaje sakudya. Amayi mupite mukamuuze Profesa Atsapita Mutharika
kuti ifeyo amayi talimba mtima pomakwana 10 o'clock mama wa pa 16 September Peter Mutharika azakhala ali president wa dziko la Malawi. Mukamuze asadandaule chilichonse, adzigona adzidya olata panda kutiyendera m'makomo mwathu amene uja awina chisankho awina. Amayi ndikuthokozeni chifukwa cha kubwera kwanu, ndisakudyereni nthawi mwayankhule anthu awa patsogolo pano. Zikomo kwambiri amayi. Chalamwamba DPP woye! Mundilole nthawi ino ndisanapase MP-wa ndikufuna Suleiman pano sangachoke osayankhula pangolini wa ku DPP apereke moni pano. Suleiman apita woye! Wolemekezeka mzanga wapatima pali basa wa Chalamwamba tiyambire uko chifukwa zikuchitika panozi tili live mukuona izeti adadi akuona kumangochi ndiye ndifuna adadi aziwe kuti pano panchalo mwalandira Dr. Jenny Ansah. Chalamwamba aliyense DPP woye! DPP woye! Adadi woye! Dr. Jenny Ansah woye! Ife tonse woye! Maule monse akhale m'malo mwake. Bwana vipi? Ndakunyadirani. Komanso pano tindi anzathu a Ford ndife amozi Blue Alliance tikunyamula boma ali pa 16. President Professor Arthur Peter Mutharika, Vice President Dr. Jenny Ansah, Second Vice President Honorable Enoch Jihana. Gemu ya dani? So pano timvesesane RG anena pano sitifuna zokangana tonse ndife ana adadi. Ajihana so pano ni mwana wa ndani? Tikondane ngati mulipo awiri atatu pasipa gulubuzanani koma za mtendere, koma tonsefe tikupanga za adadi. Number 1 ni ndani? Tikumvana? Akulu tabwera ndi malonda. Ine ndi RG awo malonda athu ndi mayi ali apo atipasira adadi kuti mupite pa mchalo Madam Dr. Jenny Ansah akapereke moni komanso mukafunsa anthu apa mchalo kuti alandira amene samamuziwa Jenny Ansah. Ndikuuzeni Bakiri Muluzi atawina anatenga Dr. Jenny Ansah kwapanga promote kukhala High Court judge. Ndikunena atu Bakiri Muluzi yemweyo anatenga Dr. Jenny Ansah kukhala chairlady wa tribunal, compensation tribunal Malawi muno kwa zaka 5. Ndikunena atu Muluzi etu kubwera malemu Bingwa Mutharika mzimu wawo use mumtendere anatenga Dr. Jenny Ansah kukhala attorney general. Nzima yekhayo Malawi muno amene anafika pa mpando wa attorney general. Nzima yekhayo Malawi muno amene ali lawyer judge kukhala doctor ali ndi PhD Supreme Court judge. Kubwera Professor Arthur Peter Mutharika anatenga Dr. Jenny Ansah kukhala chairlady wa Malawi Electoral Commission. Ndikunena ma president atatu kusankha munthu mmodzi yemweyo mipando yayikulu. Ni mphepa iyi malonda mugula amene akuti wagula kale ayimike Chalamwamba. DPP woye! Uko kuchikangawa uko atenga mwana wa alamu awo kumupanga kukhala running mate. Ifeyo zachibale titathana nazo. Tukuziwa ananu munapasa zintchito kunja uku ngakhale alibe mapepala oyenerezeka. Tathana nazo. Chakwera azipita. Adadi abwere tigwire nawo ntchito ife ndi Dr. Jenny Ansah mankhwala apezeke mzipatala. Fetereza atsike mtengo aliyense azitha kugula. Chimanga chizipezeka madi maki.
misewu izikonzedwa, forex ipezeke kuti zinthu zitsike mtengo, mafuta pa filling station azipezeka. Chakwera palibe chabwinolo chimodzi kuno kunchalo kuno, inuyo eni yake kuno kunchalo, ifeyo kuno sibwenzi tikumagula shuga chimozimozi munthu wa ku Blantyre. Ayi tibwerese malamulo anyuwanu. Inu mukulima nzimbe, inu mukununkhizidwa ndi molasses daily, shuga mzigulo chipa, factory ili kwanu konkuno. Tikufuna tikonze zikoli. Tikumvana ati? Pomalizira musale bwino, ndasangalala kuti malonda athu magula, tikauza dadi kuti mchalo yonse 100% APM Dr. Jenny Ansah ndi anthu athu onse amene akuyimira chipani chathu. DPP waye! Chalamamba ndikuninga cha Dr. Jenny Ansah. Chalamamba alipo wakuya pano, alipo wakuye amene angakwiye lero kuti pangosala masiku 30 okha tipite ku Kanaani ndoti ndi fiti ijonje, koma ndikuziwa pano fiti palibe, koma amene atasaimise ndo ni yani. Chalamamba ndaona aliyense safuna kukhala mfiti. Ineyo mwachidule mundilole ndipeleke ulemu kwa Dr. Jenny Ansah amene pa 16 September mukha Vice President wa dziko la Malawi. Komanso ndipeleke ulemu kwa Regional Governor watu Honorable Charles Nchachi, ulemu wa National Director Organizing Suleiman, ulemu wanu. Komanso ulemu kwa Honorable Benny Piri, Director of Political Affairs, ulemu wanu. Komanso nipeleke ulemu kwa Director wa Mai Maria Maiya, ulemu wanu. Komanso Director wa Nyamata Bizaya Kalulu, ulemu wanu. Komanso Bambo George Kyuma MP wina amena kuti wawina kale Chalamamba. Akyuma woye! Komanso ulemu makansala athu Prophet Malunga ndatabo wandichula zina lapa nsonkho Prophet uyu ndili woye. Komanso ndi kansala wa Chinyamata ung'ono ulemu wanu. Ineyo chito yanga ndi apafupi kuti ndayimise Dr. Jenny Ansah kuti asanthule thumba limene aberesa lomwe Professor Arthur Peter Mutharika tikamusankha azachite kuyambira pa 16 September. Ndiwoye kumangisanatero alanimeti ndiwoye ndikuyankhapo zinthu zikapo. Choyamba ndifuna kuthokoza Professor Peter Mutharika potisankhira mayi kukhala running mate, komanso amene akhale Vice President pa 16 September. Ataunguza Malawi muno anaona kuti amene angapegwira nawo ntchito bwino ndi Dr. Jenny Ansah. Anena kale Honorable Suleiman kuti agwira ntchito zazikulu komanso ndi ophunzira, akuziwanso ntchito za mboma. Tiwathokoze Professor Arthur Peter Mutharika. Komanso ndiwathokoze mayi wathuwa program inali yazulo, koma ataziwa kuti kunada anatiwuzanso ife ku region. Ndifuna ndibwererenso ndikafike panchalo kuti ndikakumane ndi abale anga amene muli pano. Ndinoye chocho ndikuthokozeni chifukwa mufuna mukumane muyankhulane ndi abale anu apano panchalo.
ndiye ndifuna ndikufunseni abale yanga. Chakwera walepera anatinamiza, ndiye akuti walepera koma timpase so 5 years ina. Zona mtu akalepera standard 8 amapita form 1 amaboleza kapena kuchoka suku wetu, ndiye iye achoke wetu. Ndiye ndikati Chakwera achoke pachifukwa. Ine nabwera pano aranimita sanafiki ndimazungulira pano, napita mmabanki yathu umo FDH komanso Standard Bank kufusa kuti kodi ndalama zakunja zilipo, akuti mulibe. Pamene nthawi ya Profesa atapita Mutharika mmene mumakhala madollars mmene muja, makhala marandi mmene muja, amene anasegulira banki ya FDH ikutchedwa Malawi Sales Bank nali ineyo, munali madollars mmene muja. Bili oye ndazunguliranso, napita pa filling station paja mafusa kuti mafuta alipo, akuti palibe. Chifukwa chani? Akuti foreign exchange palibe. Bili oye nthawi ya Profesa atapita Mutharika mafuta masowa, ndalama zakunja zimasowa. Ndinapitanso uko akugulisa chimanga, pali matumba apo achimanga. Mwezi uno wa August akuti tumba 70,000. Nanga December ifika ba itakudusa so 100. Chifukwa amene akutiuza akuti Malawi muno pafupi 5.2 million anthu amene ali ndi njala. Ndiye chimanga chimene chija tifuna kuti chisafike 100,000. Ansa lake mkuziwa kuti chimanga chisafike 100,000. Ansa lake mkuziwa, ansa lake pompa nwetu, ansa lake panwetu, pamoja ndi Profesa atapita Mutharika wetu. Ninapita so kugosalo kukafusa kuti sugar amene tinamusiya pa 300 uja pano ali pati, akunduza kuti ali 6,000. Sugar ati kupanga pompa no wetu akupanga 6,000. Ndinakafusa mafuta opikira 2 liters inali banji 1,800, pano patu ndi 20,000. Ndiloe sopo emei wanimai anali 50 kwachi uko ndi 1,000 hapo. Ndiye timpasa so mpata Chakwera, ndikuti timpasa so Chakwera mpata ngapi achoke. Ayambie tukupakira panopa pangosala 30 days yoka achoke. Sichonjwedi kali pali president wonama ndiye ndi Chakwera kunoko watinamiza kuno. Choyamba amati tidya katatu sinali katatu, amati feteleza uja tizigula 4,495 pano alipati anakwera. Anatinamiza kuti atipangira nsewu wasidiki mia highway kwa Chapananga wapanga, ndikuti wapanga. Anatinamiza akuti apanga Chakwamba highway tokera Bathaba kukafika ku Fatima wapanga. Amati apanga nsewu, apanga bridge yapa Ntaya Moyo anapanga sana bangeti. Anthu akuvutika koma nkhani yake ansa lake mukuziwa ndi Profesa atapita Mutharika. Tabwiza netu tisapange tu mistake iyayi, tisapange mistake iyayi, sitipanga mistake redu. Ndiye kofunika tisapange suti. Tabwizana suti yake jacket ya blue Profesa atapita Mutharika, shatisho ya blue George Kiuma. Ndiye komaso
trouser imakhala ndi miyendo iwiri ya blue. Ndiye kuli prophet nzanga uja ndi ung'ono. Tikangotero chocho ndiye kuti atani kofunika tipange suti. Chifukwa chali nachi Professor Arthur Peter Mutharika amene azatuma ndi anaka amenewa. Manizo? Tukuza natezi usapange mistake. Ineyo ngati vice president wakumira kuno tifuna kuno 100% kuchikwawa komanso kuno kusanje ingokhala blue. Takuza nayo lateka beti ndikuziwa tose tikuvutika. Tose tavutika koma ansala ilipo. Mwachidule ndikupempheni mayatu aranyimiti athu kuti musanthule zomwe zili manifesto. Mmenemo muli zambiri ndiyamba ndi mafumu inu. Panopa mayina opereka fetereza kapena chimanga amachokera ku Capitol Hill. Akuti kuli UDR imene yathesa Professor Arthur Peter Mutharika. Komanso ndaona pompano pa polisi akuvutika pa polisi. Mng'amba maona inu jombo masokesa jombo. Mng'amba maona po inu uniform kumasokesa. Tikoli watu kwa chakwera. Paliso masivo servants ambiri mapuzisi. Anthu ogwira ntchito mboma anapanga retire. Sakupasa pension. Anthu akuvutika panopa onse ndiopempesa. Ndiye ndifuna ndauze ma civil servant, mapuzisi, onse ogwira ntchito komanso mafumu kuti ansala yathu ilipo ndi pa 16 September. Ima amenewa mwaulemu Dr. Jeni answer ayankhule na anthu. Chala mwamba uko chala mwamba. Chala cha Professor Mwamba. DPP oye! Professor Arthur Peter Mutharika oye! VP South Bambo Mwanamveka oye! Achihana oye! Ana Chimchacha oye! By Honorable Suleimani woye! Honorable Ben Pili woye! Honorable Director for Youth Bambo Kalulu woye! Honorable Director Maicha woye! If I don't say woye! If I don't say mafumu watu! Anyamata watu! Amayatu DPP woye! Zikomo ine ndine othokoza kwambiri. Choyamba ndipereke ulemu kwa VP South Honorable Mwanamveka. Ndipereke ulemu kwa NGC yose. Malemu onse akhale m'malo mwache chifukwa cha nthawi. Ine ndine osangala kwambiri chifukwa tudzulo tinadutsa pomwepa tinakafika kumalaka tinakabwera nthawi yotayika. Koma pamene tinadzafika pano tinapeza pali anthu akuti tiyime. Koma chifukwa cha nthawi sitinayime. Ndipo tinadziwa kuti lero tibweranso. Ine ndikuti zikomo chifukwa simunagwemphwayo. Mwabwera mu njinji ngati uwu. Kuti mudzamve kuti kodi a profesa atikonzera chiyani kuno kunchalo, kuno kuchikwawa, muno Malawi. Inetu ndabwera ndi uthenga wabwino. Chifukwa ndabwera ndi chiphukusi chachikulu cholemera chachitukuko. Chitukuko chonse adadi ayikauma.
tonse chitukuko chili umu. Chitukuko chili umu sichikusankha wina aliyense. Chikuyankhula kwa azimayi, chikuyankhula kwa achinyamata, chikuyankhula kwa mafumu athu, chikuyankhula za bizinesi, chikuyankhula kwa anthu olemala, anthu okalamba. Chitukuko cha umu ndi cha aliyense. Ndipo mmene tikuti manifesto ndiye kuti ndi chimene chili pa mtima pa dadi, kuti tikayika mboma masomphenya awo ndi otukula aliyense kuno kunchalo koma m'Malawi monse muno. Ndipo adadi tawadziwa pachichewa pathu timanena kuti kuyenda naye nkulinga tadziwa atu adadi. Nanga ndikoyamba apa kuti abwera uku kuli adadi amene tadziwa zintchito zawo zotamandika, zachikondi, zosaziunjikira kwa iwo koma kuyang'ana ubwino wa Malawi wonse. Ndiye mu manifesto ya DPP ikuyankhula kwa za chakudya. Adadi akangoti alowa boma la DPP ndi Alliance ndi Afodi, chakudya tu chikhala mbiri yakale, kusowa kwa chakudya. Chifukwa tikudziwa kuti kuno kuchikwawa kulima kumakhala kovutikirapo chifukwa cha nyengo za kuno. Izitu sizidayambe ndi boma ili tabwera dzulo. Izi ndi zakalekale mmene adadi anali pa mpando amalamulira. Nyengo za kuno zinali zosadziwika ngati mmene zilili. Koma kodi kuno kunasowa chakudya? Kodi anthu samadya nsima? Ndiye kuti adadiwo amadziwa mbali ina iliyonse ya ku Malawi kuno. Komanso amadziwa kokatenga chakudya, amadziwa kuti ndikaponda apa ndiye kuti anthu akuchikwawa ndikafikira motere. Ndi chifukwa chake nthawi zonsezo olokulima kunali kovutikira, anthu akwa Ngabu samagona ndi njala ngati mmene zilili pano. Adadi akalowa mboma akuti nthawi yomweyo ayang'aniratu chakudya. Kuno anthu ayamba kudya chakudya chopezekeratu. Komanso sakusira pomwepo, akunena kuti adimakija imene ili zimakhala nkhokwe m'madera, adimakija atu ayibwezeranso. Koma adimakiyo singangokhala dzina lokha, ikhala ya adimaki ngati mmene makhalira ya chimanga. DPP woye! Ndizoonadi apita akayankhula zimachitika. Chifukwa apita siwosintha-sintha, alibe mawanga awiri kapena atatu. Banga lawo ndi limodzi la blue, banga la chilungamo. Koma anzathu aja tikwadziwa amati kutilonjeza, kodi china chilichonse chimene analonjeza chinachitika? Ankati tidya katatu timadya? Ino achinyamata anadakupezerani zintchito munazipeza? Tiyeni tonse timvetsetse zimene zili mu buku ili.
ndipo apita akalowa mboma, choyamba apereka chakudya kuona kuti kuli chakudya. Kachiwiri anthu akati aja akhuta amaona mphamvu zokalima, koma kokalimako sakataya mphamvu. Iwowo apatsidwa kukhala fetereza wofikirika wotsika mtengo, sakwera. Chifukwa iwo akonza kuti kulowa mboma ndiye kuti ndalama zakudya aonetsetsa kuti zilipo ngati mmene zinalili padzana paja. Ndalama zimenezi zimafunikira chifukwa muno fakitole yopanga fetereza tilibe. Koma tikakhala ndi ndalama zakunjazi ndiye kuti tipita kunja ndikugula fetereza m'malomo motani moyenerera. Adadi amadziwa kolowera. Iwo pofuna fetereza sakapita ku butchara. Iwo pokagula fetereza sakapita ku famasi. Koma akapita ku fakitole ya fetereza ndikukagula ndikumbweretsa kuno kunena kuti anthu fikire pa mitengo yabwino. Komanso ndalama zakunja zimene zidzakhalepo adzaonetsetse kuti zilipo ndizonena kuti mzipatala mwathumu musamangokhala dzina lakuti kuchipatala. Tikapita kuchipatala atiyeza koma kusowa mankhwala, zimatengera ndalama zakunja kuti tipeze mankhwala. Komanso ndalama zakunja zimafunikira kunena kuti tikhale ndi mafuta agalimoto. Mukuona mmene tayenda yapa tikupeza mizere anthu akhala mmamawa koma sanagule mafuta. Komanso tu mafuta ake amene akufuna ambiri tu ndi njinga za mitututu. Kwadi minjinga za mitututu mmayenda mmalowa mafuta angati 5 liters itu. Akugonerera pa filling station fachofuna 5 liters. Ndiye ena nkumanena kuti ayi mafuta akabwera anthu daladala kungogula nkutha mafuta. Zona zimenezo. Iwowo ndi amene apanga zinthu kuti mafuta asapezeke. Pali munthu alibe galimoto, ali olo galimoto yake ndiyodzaza, angapite kukagula mafuta daladala. Mafuta tipita nawo kuti ngati tilibe galimoto. Daladala ndilawo zawakanika. Komanso tamva mujana imirira VP South za mafumu kuti mafumu asamango kuyedzekani ndikumakulamulirani iyayi anthu oyenera kulandira ndiyawa. Umutu muli za mafumu mphamvu ku anthu. Mafumu sadziwuzidwa ayi olo ma area development sadziwuzidwa makomiti amene aja. Chimene chapangika apita apanga ana poti analowamo mboma kalikali akudziwa mmene zimakhalira, akudziwa ifetu tili kupoda ati tikamalowa sitimapereka misonkho. Iwaona kuti misonkho yonse yotolera mdziko la Malawi ino imakwanira 6 trillion kwacha. Ndiye ndalama yonse imakhala katenga running mate ine munthu wazimayi. Tidzathokoza atu a professor kuti ndiwomvetsetsa. Amamvetsetsa kuti pamafunika 50-50. Azimayi 50 azibambo 50. Ndi chifukwa chake akutikondera kuti azimayi titukuke. Ndiye mu constituency ina iliyonse pali ndalama zokwana 100 million kwacha
za azimayi ambiri munaduka mabizinesi. Olokuti mutenge ngongole ya Nifi. Ngongole ya Nifi inaliyoona nkhope. Koma ndalama izi zitsifika ku constituency 100 million kwacha pa chaka chimodzi. Ndipo constituency-ko inuyo mudziona kuti kodi tizigawa bwanji kuti zitifikire tonsefe. Komanso aprofesa amakhudzidwa ndi achinyamata. Achinyamata asamasowa chochita. Achinyamata akhala akuliralira za Nifi. Ayawayikiranso 100 million kwacha ya achinyamata kuti atakatake. Kwa anthu amene ali wokalamba, kwa anthu amene agwira ntchito mu boma ndi kufika dzaka dzawo zoti tsopano apange ritaya, sikuti azichita kuyendera kupita ku Capitol Hill kukafunsa retirement yawo. Akangonena kuti yafika nthawi yoti asiye ntchito mboma chifukwa akula, pompo adzilandira. Mmene zilili masivo servant ambiri ogwira mboma, anthu ogwira mboma adapanga ritaya kalekale, ayendera. Ena amwalira zisiya ndalama zosoti iwo anachita kugwirira ntchito. Koma boma la DPP lizaonetsetsa kuti munthu amene watenga moyo wake ndi kugwira ntchito molimbika asavutike, alandire chamwaka chake. Tikafika ku nkhani ya zaumoyo. Nkhani ya zaumoyo ndi yakuti mu district ina iliyonse, boma lina lililonse mukhala chipatala chachikulu. Ndiye muonetu chipatala chachikulu chimakhala kutali. Koma aprofesa anena kuti 5 billion zipita kuti kwa wanthu. Inuyo nokha ndi amene muganize kuti kwadi titangotekako ka 20 million kugula ambulance sitikafika ku chipatala. DPP woye! Aprofesa akukhudzidwa ndi makolo. Inautu ndi August. Ena akamaganize za Oktoba mitima pa. Oktoba kodi ikafika ndipanga nawo bwanja anawa ku sukulu. Aprofesa akonza kuti Malawi muno kuyambira standard 1 mpaka form 4 ndi sukulu ya ulere. DPP woye! Adati woye! Ndiye sukulu ya ulele imeneyi si sukulu ya feki. Ulele wake si wa feki ndi weni. Mbuyo mumwina timati sukulu ya ulele, koma mupeza mwana akubwera akuti ya development fund. Kholo likupereka ya development fund akubweranso akuti ya zithunzi. Akupereka ya ID akuti ayi tsopano ya examination fees. Izi zimene zikunenedwa mu manifesto iyi. Ulele. School fees
osapereka, development fees osapereka, ya ID osapereka, ya mayeso osapereka, boma la DPP lipereka zonsezo. DPP woye! Komanso ninachulapo zakuti kuno kulima chimanga ndi zina zotere kumavutirapo. Komatu ulimi si chimanga chokha. Kuno nthaka ya kuno imalola ulimi wa ziweto. Ndipo mkaundula umu muli za ulimi wa ziweto. Achama phunzitsa kasamalide kwa ziweto azibwera. Ndipo kukhala misika yosiyana-siyana. DPP woye! Ndiye aprofesa akanena amachita zomwezo. Ndendi kumema nonse amene mukufuna kuti muone kusintha. Tiyeni tonse pa 15 usiku wa pa 15 tikagone mutu uli kuchitseko. Kumangoti kodi kwacha pa 16, kodi kwacha pa 16. Kungoti kwacha, kungoti dzuku wautali kwakavota. Kwakavotako tonse tikwadziwa profesa. Ndani amene sakudziwa profesa? Tikangoyang'ana nkhope ya profesa pambali pali chimanga folo, tikangoti bwanji chongu. Tikapita kwa MP tikangona nkhope yawo ndi chimanga folo, tikakona zimenezo tikati bwanji chongu. Tikapita kwa kansela tikaona nkhope. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.